si press meet itong kita itong apa so kita lalu itong tempat Francis kalau menjawab soalnya bangso press meet long itong doropet itong BJY long vice president bukan England ada jadi itong Yuwa Morcha along general secretary kai Sarsin Suso dan office secretary Alvin Hasnu Wisnu Terang dan itu lem rapet itu nol itu han herang kiamai kepa alam the ini abang la pulo parti siadong itu Bharatiya Janata Party ain pen bangpu kangwalong men sampai pangdagi tiga lah non kebanji 8 June ani Karbeng Termas Council General Election tu po kasi bangso election apan patumi nomination files kami tang labo pini bangke withdrawal setame pini matlo dan list ke pangda laku ada scrutiny pini masih tang iko ni 24 hari lasi lalo itu han nitum kacupha alam thebang lapulo nitum ahin pen bangke Yuwa Morcha ahin pen bangke kosong lah non boy bangke special bangsu Karbeng Termas Council BJP mate Yuwa Morcha especially Yuwa Morcha teman bangke special busini tum ke hopon kopi posi special tu ne tum ke hopon mare la pulo speciality bang la pulo non boy bangpu kilik jialong bangku amen pandak konalong owe kimi tum bang trok ne do owe kimi tum mate youth section atum han nili tum keglong lo la seni tum Yuwa Morcha hin dan mangge ni rompik la pen bangpu kangwai tum bangpu atum han seni tum ning charompik lo ning chingsampik lo la puson owe kimi yang bom pen tiket kelong la bangke akai Madhuram Lekthe la pen akai Joni Timung Madhuram Lekthe bangke lang per pen lo Joni Timung bangke dak lumajong and head sing rompar alang lagi soceng pen alang lagi tame owe kimiang bong pen nud lo nasona thak visit crew alang lagi Chinthong constituency pen nasona thak Long Mission be alang litum phan mon boy Karbeng Termas Council General Election lo bangke owe kimi tum han nang tipon ulu busini tum theklong lo la pen ning jarong pik lo la puson owe kimi tum han apor ki pipon mate si opportunity ki pipon mangke si youth section atum han young generation atum han ke si inspiration la si encourage la athema jongsi ke claim chpadu pulutante owe kimi tum ta atwar do owe kimi tum ta a chance do la puson si example lo non boy a candidate ke pandak la puson hol bangke la sini tum ning charong pik la si bangso owe kimi atum hanal bi ponpot nilitum jasmet pet akai Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma tapen BJP Assam Pradesh amai phu akai Bhavesh Kolita tapen BJP Assam Pradesh along Pongchunbang organization organizing langli Bhanendra Nath Sharma anparda ilitum kaching hon Karbeng Termas Council long CM akai Dr. Tuliram Rohang anparda Karbeng lapen West Karbeng Bharatiya Janata Party amai phu bangini alang litum aphan nilitum Bharatiya Janata Yuwa Morcha tiek pen BJY mahin pen alang litum han ninga klong pen kachuro pajiriklo pini labangso pirangkia mai long pen lasi nilitum ning jethe non ke bangji election abut 8 June ani election to po lapen ang thek bangke 12 June si klangpon po bangso 12 June ani litum theklong po je 26 seats ambom pen stame kadu ka bia seats mate 26 seats along stame itum high labji busi ining jethe athema ke litum kedamtang tihe kapor hositame
itu maki hai Dr. Tuliram Longhang itu Karbeng Long Autonomous Council ke Japon alang itu ke Japon along tihe ka pors tamil itu development itu penang an ge theklong lo development asai dopik lo lapen monsam tamil itu theklong lo ase monsam lapen development itu lah ini itu singbar kre itu theklong lo Lasilalo non boy itu si angko putot hai thulu prodan pe bangso Karbeng Long along ri is puno ba west puno ta itu ansu se kacing thur amu bange putot dengpon thulong po itu ningje thedo lasilalo nilitum bijewan is Karbeng Long aropen isi kacuning ri kantu kadu kawe dak Karbeng Long dan west Karbeng Long selang duara datu mapan je non ason itu han monsam atau mon padupon tek lapen development asai na klaim pitek asorkar bang litum kado beda kecerapun bang akenang shot athema litum fast track development se litum theklong lo itu ma ke hai Dr. Tuliram Longhang ke Japon Karbeng Long Autonomous Council lo asi kado kawe aphan chuning ri lo puthot non voice tame Bharatiya Janata Party ke Japon sarkar se puthot Karbeng Long Autonomous Council long dutupo lapen labang ke doek po lapen las li tumehin pen kudang tentu mampulo pis dulu ansi kacing tur stame dupo kacing tur jong se nangji pute aprangsi ba monsam duna la monsam jong se awai blotante kacing tur asai stame tiku grop la pusondo lasi non kedobom Karbeng Long Autonomous Council asiam Dr. Tuliram Longhang ke Japon asokar bangge monsam tado bangso monsam ke padok pon thega joksi development ta litum theglong la sining thelo noi Karbeng Long Autonomous Council litum siddo ans dame Bharatiya Janata Party sini litum ahin ben sehaipo lapen sarkar same cari pon ko sining youth especially youth section atum ke sianing kachutel kusondo la selang litum non bankrop o ikimi bong melong lo bangso aling kache theteng ben alang litum stame kai sentiment gitu atum abang futum side la silalo alang litum tal labang so problems bang alang litum ta sini pame na si ke bang jilangan sitame oreng war size tame alang litum obviously alang litum langkon ji ipon ko mere ta teng pen sitame alang litum langkon ko labang ke anso se yuda section aphan koson se ada ame nang ligi pu hoda antan ka songda ya ko labang ke lata nesrel la kadu e phan mane khangla le e bistame ta unan mangalang litum hin besame kachisik do je dat yuda section do han koson se patching through koson se warsai ki pizima alang litum ta kachisik mek do la se ning che thelo alang litum non alang litum ke Japon stame pen yuda section atum manga sapso same ali dodun po sini litum ta ning che the labang so side line only the isi ikudun kantu mangkulo paling si patumi degala ada Surupothar Mondola long itu Bharatiya Janata Yuva Morcha ada Mondola presiden ada Ju Singnar busiku alangli ada release tame la portal newsman se theklong lo ala dak social media si alangli bang hadak resign dat lepason ason den lo alamang ke langsung lo ada resign buta lanset alam theu mane BJP bhan aning dokde lepason le mate BJP bhan aning dokde lepason le resign kali ala sumiyor rom pharbang ke ala Raju Singnar mate lali tum Mondol president Yuva Morcha Mondol president alang litum chief chiro busiku lasi it's natural lake natural alam lo lake jose chief chiro mate relatives pute lake cerap tu lek pola bangke kelima de cerap tu lek po si alang litum chief chiro mat si cerap tu ndet lo si la bangso alam pen bangke la pu aning oi la pu alam pen bangke si alang no si apu relative nak cerap tu nampak pote alang laga mithang jungjung alang lo litum thang ki dam ji alang be ta alang li dam ju pen ta litum Yuva Morcha mate BJP long e kana hoi puke nokta be athema la dak kedam tang por hutame penang activities bang ke kapre ka presiden kolam dali kapre tunda active pik si alang li dam dip same thang
itu mungkin hok ketawe tapi alang li ketang bang is natural lakukan sudah itu ke hok lah atau alang li bang dia semi orang harden kecipu keciru lakukan tu nasi ini lah bang so berangkat mai bang kini itu ngantuk sih wajib kau